Get jazzy on them. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Oh, yeah. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Já, komið sæl og verið velkomin í Ísland í dag. Við erum stödd hérna fyrir framan Menntaskólann í Reykjavík. En hér stundar nám Sigurður Jens Albertsson. En hann þykir vera algjört undrabarn í starfræði. Og kennarar, jafnseinnemendur eru algjörlega einu máli. Það kemst engin með tærnar þar sem að Sigurður hefur hælana. Við skulum fara inn og kynna Sigurður. Já, og hérna hann Sigurður að sjálfsögðu á kafi í bókunum. Sigurður, þú þykir algjört Afsaki Sigurður, þú þykir algjört undrabarn þegar kemur að starfræðinni. Þetta svona auðvelt fyrir þér? Bless dæmi. Já. Sko, þetta dæmi, ef ég get ekki þá bara gískar. Já, Sigurður, nú höfum við dæmi hérna upp á töflu sem að já, fáir, já, ég heldur enda bara engin allavega á Norðurlöndum hefur náð að leysa. Já. Er þetta eitthvað sem að þú getir leyst fyrir okkur? Já, það skulum prófa. Mm. Já, kannski svona. Já, það var henni 5. Já, það var það 6, já, að svona. Já, og þetta áhugaverð lausn án efa. Við erum reynda með rétta svarið. Hann hitti akkurát á rétta svarið. Já, þar hafið það. Svona er mesta undra barnið í MR. Hann giskar hreinlega bara á svörin. Sér þú hverju margir það framlega? Þetta ekkert mál, maður. Ég sé aldrei að spila fyrir svona svona marga. Nei, sko, ég þekki þetta vandamál. Ha, stressið tekur bara yfir. Ég er meitt mjög gott ráð fyrir þér. Já, hvað? Sko, og þetta svínvirkar, það virkar alltaf. Hvað er það? Já. Ok. Hlustaðu? Já. Þú ímyndar þér að allir í salnum séu nættir. Virkar það? Svingvirkar. Svingvirkar. Og ég ger það sjálfur á hverju degi ef ég stressa það, sko. Meistari Jakob, meistari Jakob, sefur þú, hvað slær klukkan, hvað slær klukkan, hún slær þrjú, hún slær þrjú. Þú hefur náð sambandi við neyðarlínuna.
Þú ert númer 12 í röðinni. Vinsamlegast bíðið. Ég á ekkert eftir af tárum. Ef djöflar eru til, þá vil ég vera djöfull. Og lifa og brenna á báli eilíf. Svo fengi ég þinn félagskap í víti og mín beisk tunga mætti kvelja þig. Engir stormar. Aðeins þögn og svefn eilíf. Ísbúð Vesturbæjar, Hagamel, Grensásvegi, Fjarðargötu og Bæjarlind. Ég er rétt að koma. Jú, það er allir að bíða. Allir að spyrja mig. Já, ég bara mér að hafa mig til. Ég held að sko ekki að klikka feman í þetta skipti. Eins gott, þú klúðraði þig alveg síðast. Já, gala fema. Auðvitað. Hérna, hvað er klukkan? Hérna, hún er náttúrulega kortir yfir... Sex. Já. Heyrðu. Heyrðu, hey, óttan droppi. Klukkan er ekkert. Get your money. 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 Ég róla inn, hætti hann eitthvað. Nei, ég ætla ekki að grína, slóka, þrýsar í röð! Þetta er í síðasta skipti sem ég spilaði ykkur slönguspil. Ég trúi þess ekki. Við þetta er bara búið, hvað spilum við lútu? Get your money. Þú verður að taka þér hættuna, það heyrist ekki neitt í þér. Jæja. Ok, aftur. Sofðu út. Hún á afmæli í dag. Hún á afmæli í dag. Hún á afmæli hún Eva. Hún á afmæli í dag. Það var hann alveg frændi kominn. Það var opnað fyrir húnum. Nei, blessa. Blessa þær frændi. Ég var að runga mér með þessu hendi. Ég var að runga honum. Blessaður. Hæ, ég heiti Einar. Góðan dag. Hvert skal förinni heitið? Ég veit ekki sko, hvert vilt þú fara? Ha? Sko, mér dettur bara í huga að rúnta eins og hérna, spila þetta bara eftir eyranu sko. It might seem crazy what I'm about to say.
78.950. Já, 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 ok. En má ekki bjóða henni í kaffi fyrst, áður en þú ferð? Nei, ok. Farðu brott. Ok, en við sjáumst allan á morgun. Hún að skrú upp opnana, finna ég að dofna að væri til í morgun, allaveg við að skróp í dag, mamma er að hóta að takk upp á hálfbónsa minn að hlaupa hjóli brjóta það. Nenni ekki að lappa í skólan, nenni ekki neinu, ég bý á Kjalanesi og er aldrei keyrður. En svo breytist allt, já bara allt í einu, kennara verkfall, bænhildur. Nú er loksins komið að fall, okkur hald engin bandi getum gert allt. Eins og sumarfrí er fokk hvað er kallt. Ég ætla að nýta tækifærið var kvallt. Spyrjum grill á nýju álíka mann. Deilum svo sinni hvort svo fáum þá tann. Nú er loksins komið að fall. Okkur hald enginn bandi getum gert allt. Nú er ekki þörf fyrir skólatösku. Ég hef loksins með til að smíða skip í flösku. Lífið er eitt stórt hádegislé sem ég eyða því að snyrta bonsætré. Ég fer á stöndina, höfnina, skelli mér á tjörnina, veit ekkert öndina. Fölur svo í snjókast, ekki kasta fast, enga bótt í ras. Get chillað í tölvunni, þarf ekki að fylgja björðunni. Svo er hægt að tjálda og fá sér ískald. Fæ að mála, skrifa nála mjög, svo stofna til sér smála dag. Kenni ég svo kála, finna glas og sinna skála. Ég ætla að ferðast heiminn, hlusta pét og fenn. Lesa lagsins var í vaks og vingast við haminn. Mörðu bauga perlu, strauja klífa, jökla klára lost. Læra tungumál og púsla, læra meta feta ost. Okkur hald enginn bandi getum gert allt. Eins og sumarfrí er fokk hvað er kallt. Ég ætla að nýta tækifærið var kvallt. Spyrjum grill á nýju álíka mann. Deilum svo sinni hvort svo fáum þá tann. Nú er loksins komið að fall. Okkur hald enginn bandi getum gert allt. Nei, verkfallið er og fyrir alla, ekki hlusta þess að kalla. Þú þeir eru ekki með öllum hjalla. Þeir skópa bara í skólanum, fór núla á öllum prófunum. Og enda þess að önn í vor á því að falla. Því kennar allir vinna ekki sjálfbúðastar. Að kenna þessum aulum sem fór gáfur ekki arf. Við þurfum núna öll að sína samstöðu. Svo þeir eigi fyrir svartin grautin handa börnunum. En hvernig væri að vinna fyrir laununum? Það er ekki hægt að borga næst maumingjum. Fá allt og mikið borga fyrir allt og litla vinnu. Finnum verkfall sem hún sælum hann og eyðileggjum innu. Okkur hald enginn bandi getum gert allt. Eins og sumarfrí er fokk hvað er kallt. Ég ætla að nýta tækifærið var kvallt. Spyrjum grill og nýju álíka mann. Deilum svo sinni hvort svo fáum þá tann. Nú er loksins komið að fall. Okkur hald enginn bandi getum gert allt. Everybody know me, super, super fresh with a dope style. Honey on my wrist, couple carrots on my neck. Givenchy, keep the chickens in check. All these car keys, drive the chickens to my crib. Drew Hill, got somebody sleeping on my bed. She give me IQ, that means she get ahead. I just give her beats, I don't give a bread. Cause we be in the club, bottles on deck. And goddammit, I'm feeling myself. Cause I'ma get it up, and I'ma throw it out. Like goddammit, I'm feeling myself. Look up in the mirror look at me. The mirror be like, baby, you the shit. Goddammit, you the shit, you the shit, you the shit. Goddammit, you the shit, goddammit, you the shit, you the shit. I be everywhere, everybody know me.